Opatsani nkhanizi ndine Sibongile Ziyambo. Poyamba mitu yake. Kupereka masatifiketi ku Mzuzu University pomwe COVID-19 yavuta. Khoti lamula kuti akaunti ya ku banki ya Norman Chisale asayitsekule. Unduna za umoyo wakhazikitsa ndondomeko yotukulira ntchito za uchembere. Nkhani za maiko ena, mamembala a gulu la Al-Shabaab awapha ku Somalia. Tsopano nazi nkhani mwatsatanetsatane. Akuluakulu ku Mzuzu University ati zokonzekera zonse kuti sukulu ichititse mwambo wopereka satifiketi za digiri kwa ophunzira omwe anatsirizira maphunziro chaka chatha zili mkati, ndipo mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera adzakamuveka udindo wa chancellor pa mwambowu. Mlembi wa university iyi Ayona Mungwira wati sukuluyi ikhala ikuchititsa mwambowu m'magawo pofuna kuonetsetsa kuti yatsatira njira zonse zotetezera kufala kwa kachirombo ka corona. Ndipo mneneri wa nyumba ya boma a Brian Banda watitsimikiza kuti President Dr Lazarus Chakwera amuyitana mwambowu, ndipo akuluakulu kuphatikizapo za umoyo atsimikiza kuti ndondomeko zonse zopewera kachirombo ka corona azazitsatira. Angela Mkandawire walemba ripoti ili. Opereka masatifiketi kwa ophunzira omwe anatsiriza maphunziro awo pa sukulu ya Mzuzu University unalephereka chaka chatha kamba kakukwera kwa chiwerengero cha anthu omwe amapezeka ndi kachirombo ka corona, zomwe zinachititsa kuti sukuluyi isinthe tsikuli kufika pa 27 January chaka chino. Mlembi wa sukuluyi Ayona Mngwira ati ngakhale kuti chiwerengero cha anthu omwe akupezeka ndi kachiromboka chayambanso kukwera, sukuluyi ipitirira ndi chikonzero chake pomwe ikhazikitse ndondomeko zokhwima pa mwambowu. Malinga ndiwo, ophunzira omwe adzakhala akulandira masatifiketi awo omwe alipo 700 adzalandira m'magawo pa mwambo osiyanasiyana. Tikuzindikira kuti mdziko muno nkhani ya coronavirus ikunka ikwerakwerera. Mmene tikulinganizira graduation yake ndimoti si anthu onse amene adzapange graduate nthawi imodzi. Tilinganiza mafunction angapo kuti ana onsewo 700 yakuti athe kupanga graduate. Kupatula kupereka masatifiketi, President Lazarus Chakwera wayitanidwa kumwambowu komwe akuyembekezeka kudzakhazikitsidwa ngati chancellor wa sukuluyi. Potsimikiza izi, mneneri wa kunyumba ya boma Brian Banda ati President Chakwera adzapita kumwambowu pokhapokha ngati ndondomeko zokhwima zopewera kachirombo ka corona zikuyembekezeka kudzatsatidwa. Ndikhoza kutsimikiza kuti ndizoonadi kuti President akhala ku Mzuzu University pa 27 January. Aku Mzuzu University apatsidwa ndondomeko zimene ziyenera kutsatidwa pa mwambo umenewu. Ngati sakwanitsa ndondomeko zimenezo, ndiye kuti apresident akhoza kusapita, koma mbali zonse zagwirizana mmene mwambo umenewu uyenera kuyendera. Pakali pano sukulu ya Mzuzu University apezeka anthu atatu ndi kachirombo ka corona, onse aphunzitsi, pomwe mmodzi mwa iwo wamwalira. Akuluakulu a sukuluyi ati anthu onsewa anali kumalo odzipatula. Malo mwa Zodiak, ndine Angela Mkandawire. Nthambi yoona ntchito za ndende yati idikira ripoti la zotsatira za akaidi omwe awayeza nthenda ya COVID-19 kuti ichitepo kanthu pomwe pali nkhawa kuti ambiri mwa akaidiwa atenga kachirombo kuyambitsa nthendayi. Pali mantha kuti akaidi komanso ogwira ntchito za ndende yayikulu ya Zomba atenga kachirombo ka corona, malinga ndi malipoti omwe akuti akaidi 47 ndi ogwira ntchito za chipatala ku ndendeyi apezeka ndi COVID-19 masiku atatu apitawa. Ogwira ntchito ena pa ndendeyi auza Zodiak kuti ali nkhawa malinga ndi zotsatirazi zomwe zayamba kuwakhudza, koma mneneri wa ndende mdziko lino Chimwemwe Shawa wati zotsatira zinali zisanayambike kudziwika. Moses Masiye ali nkhani yonse. Ogwira ntchito pa ndende yakulu ya Zomba omwe atitsina khutu ati akaidi 18 mwa 20 omwe anawayeza lachiwiri awapeza ndi COVID-19. Mmodzi mwa ogwira ntchito pa chipatala cha ndende ya Zomba komanso akaidi ena 29 apezeka ndi nthendayi pa zotsatira zina za lachinayi zomwe anthu 153 anawayeza. Ogwira ntchito pa ndendeyi ati ali ndi mantha popeza samalandira risk allowance ndi kutinso zipangizo zodzitetezera sizokwanira. Koma mneneri wa ndende mdziko muno wa Chimwemwe Shawa ati kuyeza akaidi pa ndende ya Zomba kwayamba lachinayi ndipo zotsatira ziyamba kudziwika kumapeto a sabata ino. Ashawa ati palibe chifukwa chokhalira ndi nkhawa popeza adakhazikitsa njira zonse zopewera COVID-19 ndi kuti kuthinana kwachepa mu ndende ya Zomba potsatira kutuluka kwa akaidi omwe adakhululukidwa. Aken Manda, omwe ndi wapampando wa komiti yoyendera ndende za mdziko lino, atachitapo kanthu akalandira ripoti lovomerezeka pa izi. M'malo mwa Zodiac, ndine Moses Masiya. Bwalo la High Court Lilongwe lakana kuti a Norman Chisale awalole kutapako ndalama ku akaunti yawo ya ku banki. Bwaloli lagwirizana ndi maganizo a bungwe lofufuza zachuma kuti maakauntiwa awakhalebe otseka kwa miyezi yowonjezera 4 pomwe akupitirira kuwafufuza. Achisale akuyimba milandu ingapo m'makhoti ya mdziko lino, kuphatikizapo mlandu wakupha, kukonza upo wakupha, kuzimbayitsa ndalama komanso kugwiritsa ntchito satifiketi yachinyengo ndi kulowa ntchito kwami. Jaji Kenyatta Nyirenda wakananso ngakhale pempho loti Achisale atapeko ndalama zolipirira maloya awo. Ntchito yotolera magazi mnyengo ino ya mliri wa COVID-19 kuyembekeza kupita patsogolo potsata thandizo zipangizo zozitetezera ku nthendayi limene bungwe la Malawi Red Cross Society lapereka ku Malawi Blood Transfusion Service. Mwambo wopereka zipangizozi wachitikira ku Lilongwe Lachisanu. Malingana ndi mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Malawi Red Cross Society, a Priska Chisala, katunduyu, yemwe ndi kuphatikizapo mamaski, chlorine komanso sopo osambira m'manja, ndi wa ndalama zokwana 5.6 million kwacha. Mkulu wofalitsa nkhani ku bungwe yotolera magazi, a Allen Kaombe, wati thandizo liladza mu nthawi yake. Padatso Phiri andi zambiri. Mmodzi mwa akuluakulu a Malawi Red Cross Society, a Priska Chisala, wati ganizo loti apereke zipangizozo ku bungwe lotolera magazi la MBTS linadza pofuna kuti bungweli lipitirire ndi ntchito yake yotolera magazi ngakhale kuti dziko lino lili pakati pa mliri wa COVID-19. MBTS ndi limodzi mwa bungwe limene timagwira nawo ntchito pofuna kuonetsetsa kuti muzipatala muli magazi okwanira ndi cholinga choti tiseve miyoyo ya anthu. Ndiye pakali pano, monga mukudziwa, COVID-19 yakhudza wina aliyense, yakhudza ntchito zosiyanasiyana, zonse ndi ntchitonso za MBTS zakhudzidwanso kunkhani imene yomemeza magazi. Ndiye ife ngati bungwe la Malawi Red Cross Society tapereka zipangizo zosiyanasiyana ku bungwe la MBTS ndi cholinga chonena kuti athe kupitiriza kutolera magazi amenewa, komabe akamagwira ntchito yawo akhale ndithu otetezedwa ku matenda amenewa a COVID-19. Ndipo kumbali yake, wofalitsa nkhani ku bungwe la MBTS, Allen Kaombe, wati thandizolo labwera mu nthawi yake. Tikuthokoza kwambiri a Malawi Red Cross komanso kudzera mwa Swiss Red Cross potipasa zinthu zimenezi, chifukwa chonena kuti no mmene timagwira ntchito ndi anthu opereka magazi, komanso timagwira ntchito ndi anthu amene amatithandiza kuti no tizitolera magazi m'midzi komanso m'masukulu. Ndiye ife ntchito yathu tili ndi manesi amene amapita koseko kumidzi, kumasukulu, kumakoleji ndi kwina kotero. Bungwe la MBTS lati kutolera magazi kwatsika kamba ka mliri wa COVID-19 kuchokera pa 69,000 units mchaka cha 2019 kufika pa 63,000 units mchaka cha 2020. M'malo mwa Zodiac, ndine Madalitso Phiri. Registrar wa zipani za ndale wapatsa zipani mdziko lino miyezi 6 kuti ziyambe kutsatira lamulo la zipani la mu 2018, ndi kuti ngati sizitero azichotsa mkaundula. Achikumbutso Namiro alemba kalata yomwe yati izichitike pofika pa 30 June chaka chino. Ndipo mmodzi mwa anthu omwe amayankhula pa zinthu zosiyanasiyana mdziko lino, Sherif Kaisi, wayamikira izi ponena kuti zithandiza Amalawi kudziwa mfundo za zipani 60 za mdziko lino. Anafe Mlamba andi zambiri. Viva comrades, viva! Viva Mpingu, viva! Malinga ndi kalata yomwe walemba mkulu woona za ndondomeko yolembetsa zipani, Achikumbutso Namero, zipani zonse zikuyenera kutsatira lamulo lolembetsera zipani pasanafike pa 30 June chaka chino. Kalatayi yati zipani zomwe sizitsatira ndondomekoyi azichotsa pa mayina a zipani zovomerezeka mdziko muno. Mdziko muno muli zipani zochepa zomwe zimakhala patsogolo kugwira ntchito zake, ndipo katswiri wa zandale komanso nkhani zosiyanasiyana, a Sherif Kaisi, ati ntchitoyi ichepetsa nambala ya zipani zomwe zili mdziko muno, popeza zipani zochepa ndi zomwe zikwanitse ntchitoyi. Exercise imene ipangitse ndi kunena kuti zipanizi zilowe kwenikweni kumudzi. Akufuna kuti chochitika chake kwenikweni chimene chikufunika nchonena kuti zipani zikhale zamanoti national party, chipani cha anthu onse, osati chipani cha dera limodzi lokha. Malawi Congress Party amaona ngati cha chigawo chapakati, UDF amati mwina make chigawo chakummawa, AFORD amati chachigawo chakumpoto. Zimenezi zifuna kuti zimenezi zithe. DPP amati mwina make nchachilomwe. Zimenezi zimene akuona kuti iyayi, zimapangitsa kuti zipanizo anthu azikangana ku dziko. koma ikhale national party. National party ndekuti chipani chimene wina aliyense akhoza kukhalamo. Ngati chipeze chipanicho anthu 100 dziko lonse lino, kuna kulikonse kuli anthu 100, ndiyo chipanicho chipangidwa kuti nchipani chimene chingati chalowa mboma chikhale kuti chimange mtundu wa Malawi. Mdziko muno muli zipani 60. Sukulu ya primary ya Natiswe kudetsa akhalanso pamwamba pa sukulu zonse za primary mbomalo kuchita bwino mayeso a standard 8 a chaka chatha. Ophunzira onse 41 omwe analemba mayeso pa sukuluyi akhonza ndipo awasankhira ku sukulu za sekondari zosiyanasiyana. Mkulu woona za maphunziro kudetsa George Ngayaye wauza Zodiak kuti kulimbikira kwa aphunzitsi komanso mgwirizano pakati pa ophunzira, aphunzitsi ndi makolo kwathandiza kuti sukuluyi ichitenso bwino. Angayaye akulongosola. Natiswe Sukulu ikuoneka kuti idakali pa nambala 1. Imeneyi inali ndi ana okwana 41, ndipo pa ana 41 amene analemba mayeso, ana okwanira 17 ndi amene asankhidwa kupita ku national secondary schools, ndipo ana okwana 15 amenewa asankhidwa ku ma district boarding schools, Mayani Secondary School ndi Umbwi Secondary School, ndipo ana 9 asankhidwa ku Matundu CDSS, kusonyeza kuti ana onse 41 asankhidwa kupita ku secondary school. Ndinene pano kunena kuti Natiswe ili namba 1 choncho, palinso sukulu ina imene yachitanso bwino kwambiri, imene ndi namba 2 yathu, inali ndi ana okwanira 63 amene analemba mayeso. Ana 63 onsewo anakhoza mayeso awo. Ana 19 anapita ku national secondary schools, 11 asankhidwa ku district board imene ili Mayani ndi Umbwi Secondary School, ndipo ana okwana 23 asankhidwa kupita ku Matundu CDSS. Zikusonyezeranso kuti sukulu imeneyi ana onse asankhidwa kupita ku secondary school, meaning kunena kuti selection rate ndi 100%, chimodzimodzi ngati Natiswe. Mona nkhani pano pa Zodiak, tipatsani zambiri, mukhale pomwepo. Mantove Girls Academy in Chiboga Sarima. Mantove Girls Academy, a high-achieving girls' school with 100% pass rate. Only 25 per class, fixed with whiteboards and projectors. Mantove Girls Academy Chiboga Sarima has high qualified teachers with untiring zeal to support your child. Extra support for slow learners. Well-established computer lab, science lab and library. Mantove Girls Academy in Chiboga Sarima, a genuine reflection of students' performance guaranteed to bring confidence in your daughter. Mantove Girls Academy in Chipoka Saima, engineering success for your daughter. Mantove Girls Academy, the best place for your daughter. Call now. Kupeza zinthu zabwino sikulira kukhala ndi chuma, koma kuzindikira chinsinsi. Pamene Yohane anatangwanika kufuna kumukomedwetsa tango, Yakobe anapeza chinsinsi cha tango kudzera pa lisiti la katundu amene anagula tango. Tango amagwiritsa ntchito zonse zopangidwa ndi Purity Sanitary Products, monga Purity wosambira mthupi, Purity wosambira m'manja, Purity wodzola mthupi, komanso Purity wotsukira mbale ndi mapoto. Patangotha sabata imodzi Yakobe akugwiritsa ntchito zopangidwa ndi Purity Sanitary Products, Yakobe adatenga mtima wa tango chifukwa chooneka bwino. Wonekani bwino pogwiritsa ntchito Purity Sanitary Products. Takulandaninso, tionenso mitu yake ya nkhanizi. Dr Lazarus Chakwera akhala pamwambo wopereka satifiketi ku Mzuzu University pomwe COVID-19 yavuta. Khoti lamula kuti akaunti ya ku banki ya Norman Chisale asayitsekule. Unduna za umoyo wakhazikitsa ndondomeko yotukulira ntchito za uchembere. Ndipo mu nkhani za maiko ena, mamemba a gulu la Al-Shabaab awapha ku Somalia. Popita ndi nkhanizi, pali chiyembekezo choti thandizo za umoyo lopita kwa amayi apakati ndi ana lipita patsogolo potsatira kukhazikitsa kwa ndondomeko yolimbikitsa maufulu amayi oyembekezera ndi ana mzipatala za mdziko lino, Service Charter pa Chingerezi. Nduna za umoyo akhumbize Chiponda ndiyo yakhazikitsa ndondomekoyi ku Kasungu Lachisanu, pomwenso dziko lino limakumbukira tsiku la ana obadwa masiku asanakwani. Ndunayi ati ngakhale kuti undunawo ukumana ndi mavuto osiyanasiyana monga kuchepa kogwira ntchito, ndikofunika kuti achipatala azilemekeza amayi apakati ndi ana monga mwa mayitanidwe awo. No Mkubwi andizambiri. Ndondomeko yoti ogwira ntchito zachipatala azitsatira pothandiza amayi apakati ndi anayi, mwa zina, ikutsindika pa ufulu wopeza thandizo la umoyo loyenera, kusungiridwa chinsinsi komanso kulemekezedwa, kungotchulapo zochepa. Ndondomekoyi ayikhazikitsa potsatira madandaulo omwe amayi ena akhala akudzudzula ogwira ntchito mzipatala zaboma kuti amanyoza komanso kuzunza amayi apakati. Nduna yoona za umoyo mdziko muno akhumbize Chiponda ndi wakhazikitsa ndondomekoyi boma la Kasungu pomwe dziko lino limakumbukira tsiku la ana omwe amabadwa m'masiku osakwana. So ifeyo lero tsiku la chisangalalo ngati ine nduna wa za umoyo kulandira mphatso imeneyi, makamaka pa tsiku la lero limene tikumbukira ana amenewa obadwa msanga. Pomwe iwo avomereza kuti unduna wawo ukukumana ndi mavuto osiyanasiyana monga kuchepa kwa zipinda zogwiritsira ntchito komanso kugwira ntchito, ndunayi yapempha kugwira ntchito zachipatala kuti azilemekeza mayitanidwe awo pokutumikira anthu mdziko muno. Mkulu wa bungwe la White Ribbon Alliance Alexander Nyangulu ati akukhulupirira kuti kukhazikitsidwa kwa ndondomekoyi kuthandiza kutukula ntchito za uchembere wabwino mzipatala zaboma mdziko muno. Ntchito yathu yayikulu ndiyoti tiaziwisena amayi kumudziko kuna kuti ali ndi maufulu, ndipo akapita kuchipatala azikaonesesa kuti maufulu awo akulemekezedwa. Tsiku lokumbukira ana omwe amabadwa masiku osakwana chaka chino amalikumbukira pamutu woti "Tigwirane manja pokonza tsogolo la ana amakanda obadwa masiku osakwana". M'malo mwa Zodiak kuno Kasungu, ndine Nowa Nkubwi. Unduna ophunzitsa anthu komanso kulimbikitsa umodzi pakati pa anthu wati ukhazikitsa ndondomeko zokhwima pofuna kuthana ndi mchitidwe osalemekeza lamulo lomwe ukulirakulira mdziko lino, pokwiya ndi anthu omwe akuwaganiza kuti agwirira ana kapena amayi. Nduna zophunzitsa anthu zinthu zosiyanasiyana Timothy Mtambo ati pambali pa nthambi zachitetezo za boma, undunawo ukudalira magulu ena monga bungwe la Nice Public Trust kuti athandizire kuzindikiritsa anthu kuyipa kwa mchitidwe wogwirira komanso kutengera malamulo m'manja mwawo. Adam Zunaninge anayankhula na Mtambo motere. Taona kuti sizingatheke kuti tizipanga respond issue ikachitika, tipange target kumeneko, tipite ukoko, izozo sizitheka chifukwa choti sitingakwanise kupita pena paliponse. Nde ifeyo ngati unduna kuyitana anzathu osiyanasiyana, apolisi, kuyitana anzathu ngati amipingo, ngati apaki, tikuyitana azinzathu ngati a Human Rights Commission, tikuyitana azinzathu ngati a Human Rights Resource Center, Center for Human Rights, amabungwe. So tikufuna kuti tipange program aboma afe tigwire ntchito ndi mabungwe amene sali aboma kuti tithandizepo kupeza yankho kapena kupeza solution ndi mavuto amene takumana nawo, and imene ikhale program yoti continuously tizipanga m'madistrict monse kuphunzitsa anthu, chifukwa nkhani imene ikufunika ndalama. Oro unduna tikuyesesa ndithu kuti tigwire ntchito, koma kuti tifikire anthu zikufunikanso financing and funding. That's why taganiza kuti tiyana anthu osiyanasiyana tithane ndi mchitidwe woyipa. Mu nkhani za m'mayiko ena, asilikali a dziko la America ati apha mamembala asanu a gulu la Al-Shabab, omwe ndikuphatikizapo mmodzi mwa akuluakulu a gulu la zauchifwamba, pomenyana komwe kunaliko mdziko la Somalia. Izi adzapatsa masiku ochepa kuti dziko la America lichotsa asilikali ake ku Somalia. Asilikaliwo akuti amafuna mtsogoleri wina wodziwika bwino wa Al-Shabab yemwe sanamutchule dzina. Akuti mtsogoleriyo wakhala akuthandiza kupeza ndalama, zida komanso kumenya nkhondo kumwera kwa Somalia. Mkuluyu amamuganizanso kuti anachita nawo zauchifwamba za gululo komanso kumalo asilikali a mdziko la America kufupi ndi town ya Sahawein. Asilikaliwo ati palibe anthu ena omwe afa kupatula mamembala a gulu la Al-Shabab. Tikatero tatsiriza nkhani zathu, matisanasiyane tionenso mitu yake. President Dr Lazarus Chakwera akhala nawo pamwambo wopereka masatifiketi ku Mzuzu University pomwe COVID-19 yavutanso. Khoti lalamula kuti akaunti ya ku banki ya Norman Chisale asayitsekule. Unduna za umoyo wakhazikitsa ndondomeko yotukulira ntchito za uchembere. Ndipo mu nkhani za maiko ena, mamemba a gulu la Al-Shabaab awapha ku Somalia. Kumbukirani kutsatira malangizo onse oyenera popewa kufala kwa kachilombo ka korona. Munali ndi ine Sibongere Ziyambo, mwakoma nonse.